Kamisaki jila kullakanaka, taqin taqiniwa aksa Proyecto Cultural Yes Jisari tuqitpacha arunt'anitapxta. Jichhüruxa yatxatt'awarakiñäniwa sutilantinaka, pronombres personales, ukwa jichhüruxa yatxatt'awañäni jila kullakanaka, ukhamaxa qallantañäni. Naya aymar aruta, yo, castellan aruta. Naya aymar aruta, castellan aruta, yo. Mä amuy qillqt'añäni. Nayax t'ant manq'asktha, aymar aruta. Castellan arutxa, yo estoy comiendo pan, sasinwa saraksna. Sarantaskakiñäni. Juma, aymar aruta, tú, castellan aruta. Juma, aymar aruta, tú, castellan aruta. Mä amuy qillqt'añäni. Jumax achachitätawa. Castellan aruta, tú eres de Achacachi, saraksnawa. Sarantaskakiñäni. Jupa, aymar aruta, él o ella, castellan aruta. Mä amuy qillqt'añäni. Jupax Altutawa, sañäni. Jupax Altu markatawa, saraksnawa aymar aruta. Él o ella es de Ciudad de El Alto, saraksnawa castellan aruta. Jiwasa, aymar aruta, nosotros, nosotras, castellan aruta, incluyente, satarakiwa aka sutilantixa. Mä amuy qillqt'añäni. Jiwasax t'ant lurañäni, saraksnawa. Nosotros, nosotras haremos pan, saraksnawa jila kullakanaka. Sarantaskakiñäni. Nanaka, aymar aruta, nosotros, nosotras, castellan aruta. Nanaka, aymar aruta, nosotros, nosotras, castellan aruta. Excluyente, sas uñt'atarakiwa aka sutilantinakax jila kullakanaka. Mä amuy qillqt'añäni. Nanakax yatiqañ utaruw sarapxä, saraksnawa, ¿janicha? Nosotros, nosotras iremos a la escuela, sasinwa castellan arutsa saraksnaxa kullakanaka. Jumanaka, aymar aruta, ustedes, castellan aruta. Mä amuy qillqt'añäni. Jumanakax t'ant manq'apxäta, saraksnawa mä tamaruxa. Ustedes van a comer pan, sasina castellan arunsa saraksnaxa. Ukhamawa amuynakaxa utjkaraki jila kullakanaka. Jupanaka, aymar aruta. Jupanaka, aymar aruta. Ellos, ellas, castellan aruta. Mä amuy qillqt'añäni. Jupanakax p'iqut anatapxi. Jupanakax p'iqut anatapxi. Ellos, ellas juegan pelota, saraksnawa castellan arutxa. Ukhamaw jila kullakanaka yatxatt'awaytan, uñt'awaytan sutilantinaka, pronombres personales saraktanwa castellan arunxa. Ukhamaxa, qhawruwa jikisiskarakiñäni, yaqha amuyunak yatxatt'asina. Arxt'aniwayaptamwa jilata Edwin Laime Mamani. Jikisiñkama. Hasta luego.